My people, marriage people, eh? Yeah? My people, if your man, where they do divagar do you, when they live for the same house, if you want to know whether he will marry you or you know, marry you, now the name where they call you. If man, they call you my man, my man, my woman, my woman, you know, they call you my husband, you know, they call you my wife. dat one show say you no know, dey in list to marry you no know, dey in list you no know, dey in because i dey see am say i'm looking for truth and benju wey dem dey call their self my man my woman my man my woman dat one show say dem no get am for their dictionary to marry dat means i'm looking for truth dey thief another woman he care because beijing he na person husband eh? so two of them know say na thief dey dey thief each other dey chop that is why two of them dey call their de self my man my woman my man my woman if they get am for dictionary say they go marry their self fo for dey hear my husband my you understand so na living together tiffy wey tiffy ekia na it dey be so na that kind of person now we call dey give us advice wey nothing good to write home about di di woman don join association of denying children denying father stealing another person yan kia living together my man my man di man don join association of stealing uhe no pay diary living together dey shake head like agama lizard so na those kipi put down come come outside come dey say i wan advice you my pipo more na mind di kind motivation as we come home na dey except na i wan just dey follow dem for carry culture thank you very much so if you, your man dey yeah, ma, call you my woman my woman make you know say you are just a property you are not his wife you no know, dey a dictionary so i am looking for truth you are a property not a wife.